Urazi ngo uri muri bisi muri Dubai, ngo uko bishitse ugakorora, uzumva mani ntujya mwara bakubwiye ati ngo kira. Ngo iki? Umva batabaye benshi, ndindira abapetiri bose bashushe, bose bashushe, baguma bagenda Dubai, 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 bose banze bahure fresh. Je nanje uzocura uzoza je rero post zanje bene ya European. Europe. European. Be nawe uri umujene, umva wifuza kuja Dubai, mbeho niwashikaye ubaza ko uzoronka akazi gatagase nk'abandi? Cyangwa ushaka kwitwa umu diaspora ata noti ufise? Turi kuri Vyuka TV mu kiganiro Vyuka Tuyage, twagiye. Vyuka TV. Bro, Imana ishimwe, ubu kweri nahigije ishuri, natoboye school man. Ubu nta bintu vyo kwirusha ngo mvyuka 6h30 du matin, mvyuka nja ku ishuri kiwa no ubu mvyuka amasaha nishakiye. Urazi ngene birimwo mani, birimwo vibe sana man. Ndumva ndyohewe basi nta stress nkifise. Yeah, ndabishimira Imana kwera. Showe ni kuraba nyene ukaja Dubai nk'abandi, kubera abajene ba kino gihe. Yo man, bwiza ikintu ni gutya man, urazi mu system man, mu ikota ariko abapeti bakawutse man nababuze. Na Aristide aheruka kujayo. Eh, Aristide. Ni wewe kweri, ni wowe ubuze n'abandi bujene ebana bose. Man, ico kintu man nico abajene baheze bro. Urazi hajya bro muri kaya kagarden twara twicaramwo yuko abajene bakawutse. Ubu haza batatu, umwe, Kandi rero babiri. cyo gutangaza man, bagenda sans programme, ntibaguteguze. Namwe aba muri abajema man, namwe aba muri abajema bashika ku mutima. Bavuga ngo aca ndoga, aca ndoga, bumva bashize Urumva, uburozi je imbere. nashidutse. Na wa mujama mwasangira idama wese avuga ati yoca ndoga. Yesterday nari kuri line, mbona post ege kiza kubikumenyesha, ubona umupeta afise look nshasha, nkamubaza mani wari muri ville ababoro n'amajaka, amati ngo wapi. Ah none mani, nta n'ukuntu natwe twotegura tukaja? Ega abapeti bakawutse nyene, natwe twitwa abantu by'aba diaspora, one day ntitwagaruka. Wapi, mbere urashobora kuja hariya nyene ntibitwe ko uri mu diaspora bivanye n'akazi ugiye gukora. Urashobora kuba upowa nyene home. Gusa mani- Pushije nyene. gusa mani- Gusa abajama bino ukabasomesha ku maposti, kaza wumva umuntu agufonya ati: "Vipi bro, fresh, kiraba posti yanje." Baraba posti ba ni ibintu birenze sana. Gusa mani- Genda uraba amajob Gusa akora. mani haragaritse, wumvise umuntu abamuhamagara diaspora, il a quelque chose. Je ndindire location bambwira ati: "Bro, koroka rero uze." Urumva? Gusa mani Pana kugenda uyayata ibiki. Ni bimwe- Ujanyweho n'ubujene ni ngo ugiye kwifotoza. Ni bimwe nyene abajene bino misi tudagize iki, tudakunze gukunda ubuzi bro. Urazi nivire ngangiye kwigira ubu content muri Vyuka TV, simbura amafaranga mani wa akaja de poche mu mufuko. Yego kweli. Kandi bikugabira abandana. Oya, mbere uwagiye hariya kweli nimba yagiye guhiga ubuzima abonye ubwiwanje abumbikire vraiment. Yego kabisa, nukuri je sidakuwishe man. Nanje ni kuja ndamutelefona kweli. Aristide akambikira ubwiwanje. Ba Audrey bose nk'ivyo nawe mubwiye aca kwishura ibindi. Audrey ati n'ukuntu yari umujama sana, Audrey yari umujama sana birenze hano. Audrey muri chambre yiwe narashikayo. Chambre yanje yarashikayo kandi bien sana, ariko ukuntu yagiye nabo nagiye mbona posti. Je ndavyibuka. Niwanyu ntiwarara, warara ku ba Audrey. Je uravyibuka sometime nararayo Mu vraiment. gatondo nje kuraba Audrey nkasanga nawe uri harya. Gusa Cyo ni umujama vibi. Ibintu birahita bigahera mani, gusa natwe tuzojayo inju. Gusa rero urabe Audrey nk'ubu ndabizi we ntiyogufona ngo: "Bro, vipi vipi." Wapi, abarindiye wo mufone. Wapi, ntiyumva yabarinde gamvu mana acazana ibintu byo kuga mbere kwanza mani urazi ikintu mbwira ngomba ngira je sinzoja Dubai no. Higira ngaha nyene. Sinzoja Dubai. Ushatse kumbwira ko ugomba uhigire ubuzima No, ngaha nyene? Simvuze yuko nzoguhiga ubuzima hamwe, nzoburondera bro, nzorondera hanyene vyanse. Naho nyese kuvuga ngo bizoba vyanse, oya, nta kintu canke, ahubwo nzoba nshaka kuivuriwa naho nzogenda abroad bro. Sinzoja Dubai kubera mana bafite imino misi uwo ubonye kuri airport, amapica, amapost, uzamva ngo ni Amaposti. Dubai. Je naho urumva rero igituma mwino misi nteko ndashaka kuja muri Europe, kubera nifashe amafoto bacaguma bibaza ngo nagiye Dubai. Basi mwino misi ndindiriye abapetiri bose bashushe. Bose bashushe bagomba bagenda Dubai, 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 bose banze bahure fresh. Ce nanje uzocura uzoza je rero post zanje bene European. Europe. European. Hapana ngo Hapana vya Dubai. Hapana ngo Dubai, man. Man, urazi, umviriza nagukenze, umviriza nagukenze. Nawe ujura urubura. Oya, ndafise umujama ariya yambwiye ati: "Man, Dubai bagomba bazana akandi kaboro, akandi gapeyi kitwa Burundi City." Urazi ngo uri muri bisi muri Dubai, ngo uko bisi ugakorora, uzumva, man, ntujya mwara bakubwiye ati ngo kira. Umva batabaye benshi, umva batabaye benshi, man. Man, yes. Babaye benshi Yatari. sana. Nuku je rero niyo mpamvu nje ngira mbanze mpoze. Umuzungu atikira. Kira fresh. Niyo mpamvu rero muri ino minsi ngira mbanze pose ebana. Content Vyuka TV, content Vyuka Tuyage ebana. Je bana jaha natanguye. Ndakubwiye, umujene wa kino gihe aronse 10K ku munsi, aca yibona ko yabaye umukire na vya fo. No, Kubera iki? Gusa jewe ngaha ikintu je ngira nkora ebana ni mape Vyuka TV, ngenda kubwira udu content. Ntego kwe. Fresh. Vyuka TV.